Sen bu çömeze... İspiyoncu çömez. Tamam, ispiyoncu çömeze. İşkence mi ediyorsun yoksa ilgisini mi çekmeye çalışıyorsun? İlgi çekmek mi? Hadi sen de mi istiyorsun diyorsun bana? Aşk olsun Aslı yani. Ya konuyu çaktırma Leyla. Yani tamam kibirli olabilir ama gerçekten sıkı çalışıyor. Yani nasıl halletti tüm ÇV vakalarını? Yumruğu 7 ayda nasıl da kalkıp çalışmaya devam etti? Ya bunu yapabilen çok stajyer yok biliyorsun. Ya kendine bir bak, resmen obayı yakmışsın sen. Saçmalama. Sabahtan beri ateşim var. Midemde de bir hazımsızlık ha. Sanki böyle bir şey saplanmış gibi. Leyla Hoca'yı çağıralım mı? Gerek yok, hallederim ben. Önce temel bir muayeneden geçeceksiniz. Göğsünüzün röntgenini çekeceğiz, bir de damar yolu açacağız. İşlemler bittikten sonra uğrarım yanınıza. EKG'yi açın. Tamam, Leyla Hoca'yı... Gerek yok, hallederim ben. Aslında niyeti kötü değil. Leyla Hoca'yı diyorum. İyi bir insandır. Uzun zamandır beraber çalışıyoruz. Sadece işinde iyi olduğunuzu düşündüğü için sizi umursuyor. Hocam, nabız yok hocam. Beni duyabiliyor musunuz? Beni duyabiliyor musunuz? Hocam ne yapıyorsunuz? Kalp masajı yapmanız lazım. Kurtarın babamı. Tamam kızım. Yırt şunu, yırt şunu. Kurtarın babamı. Tamam kızım. Ne oluyor? Nesi var? Ateşi vardı, birden kalbi durdu. Miyokarditi mi var? Ne kadar oldu kalp masajına başlayalım? 1 dakika olmak üzere. Bir defibrilatör ve entübasyon tüpü getirin. Hocalar nerede? Hepsi vizitte. Her 3 dakikada 1 miligram epinefrin verin. Hadi, hadi. Geldi hocam. Daha sert, böyle olmaz. Sabitleyici. Ambu. Sizi çok seviyorum. Ölme lütfen. Daha fazla bastırman lazım. Üf, Aslı gel. Tut. Ne yapıyorsun ya? Çekil. Defibrilatör nerede kaldı? Geldim hocam. Şok vereceğim. Ventriküler fibrilasyon var. 200 jüllükle. 200 jül hazır. Çekilin. Hazır. 1, 2, 3. Baba. Tamam, yok bir şey. Kalp ritmini kontrol edin. Ritmi yok. 250 jüllükle. 250 jül hazır. Çekilin. 1, 2, 3. Nabızda hareket yok. Masaja devam ediyorum. Leyla 4,5 dakika oldu. İşe yaramıyor. Nabzı geri gelmiyor. Leyla. Geldi abi. Anne babam bir şey olmayacak değil mi? Ölmeyecek değil mi? Hayır kızım, ölmeyecek baba. Başka bir şey yapacağız. Ateşi ve nefes darlığı olan bu yaştaki bir hastanın kalbi durduğunda miyokard ihtimali çok büyüktür. ECMO ile hayatta tutabiliriz. Hadi ne duruyorsunuz? Biraz daha zaman kaybedersek beyin ölümü gerçekleşecek. Daha sonrasında canlandırmanın da bir faydası olmayacak. Ya biri getirsin şu ECMO'yu hadi! Leyla, ECMO bu. Ellerinle yaptığın açık kalp tamponuna benzemez. Ayrıca ECMO kullanmak için bir yetkin olması gerekir. Eğer işler ters giderse gerçekten seni dava ederler. Umurumda bile değil. Biri getirsin şu ECMO'yu hadi! Leyla, şansını fazla zorlama. Kalp masajıyla devam edelim. Yapabilecek başka bir şeyimiz yok. Ya sen olsan nasıl hissederdin? Şu yatakta senin yattığını düşün ve doktorun yapacak bir şey yok diyor. Sen nasıl hissederdin Aslı? Leyla, bu durum önceki olaydan çok farklı. Tıbbi uygulama hatası olarak görülebilir. Başın belaya girer. Ya siz ciddi misiniz ya? Ya tamam, korktuğunuz buysa bütün sorumluluğu ben alıyorum. Hemen getirin şu ECMO'yu!
Getirdim ekmeği. Ya Çömez sen de mi delirdin? Senin onu durdurman gerekirken yaptığın şeye bak. Hastayı İbrit ameliyathaneye taşıyoruz. Bundan emin misin? Yapabilecek misin? Son döneminde ondan fazla kalp ameliyatına asistanlık yaptım. Hata yapma şansın yok. Biliyorum. Başlayalım mı? Aslı sen göğüs kompresyonuna devam et. Kılavuz ter. Neşter. Moskito. Eğri pens. Fransız 12. Fransız 24. Gazlı bez. Kılavuz teli tut. Tüp takı. Krem. Kregi. ECMO'yu çalıştırın. Çok şükür. Hastanın adı ne? Azmi Kara. Azmi Bey, beni duyduğunuzu biliyorum. Ben sizi ameliyat eden Doktor Leyla Erpek. Bu ekipman kanınıza oksijen veriyor. İyi olacağınıza inanıyorum. Lütfen vazgeçmeyin. Tamam mı?